Тахасыр информационный берени көрөгөт студияга Оксана Устинова лебин бүгүнгү бериге. Дойду президенте Саска халаңын сагалабиттерге көмөнү тиердини түргетедерге сурудактады. Бүгүн республикага национальный брахынник ыгык күнү. Сурда спортсменнерге көңүл тустууга андайды чемпионатын кыттылахтарын Жокускайга уруйдан айхаллан көрүстүлөр. Дойду президенте Саска халаңым сагалабиттерге көмөнү тиердини ухаппаттарга сүбелайды. Бутуңнан Владимир Путин министрдер кабинеттерин көрсүгүтүгөр хетинерде. Аксалах быгымайгы министре Евгений Зинчев этеринен правительство саппас фонда тыттын көрүлүбүт үпхатчы сахасыриге рөстөдө тексерилелик. Республика 330 миллион керенге солковой көддөбүтө. Үп министре Антон Силуанов бу балагынены быгарыргар регион белемнебит. Онна Аксалах быгымайгы министерствете бербиркетин аспыт. Эмсагалабит Джонис Пиегин бигергетел лернен катчы тырылан хердинетте. Ануха президент булени ухаппаттарыгар көрдөстө. Аны таһанан Владимир Путин ого сайыңы сыйналаңын териге ураты болгомтун уурарга сурдактаада. Аны таһанан региондарга бу вопрогунан баһартан сырахтаах болуу меретигер үлелехергетте. Кола бурбу сайынан ардас Жокускайга огону чапдигиддер сеттуан алталаагырга агыс тыгынчаттан такса үөрүнөтчү сынаныга. Бутугунан кийин кураттаагы үөрөк управление тахетинерер. Республика бастын брастыры Жокускайга мохуннулар. Бүгүн перинатальный кеңе бүтүн Россиядагы үөрөк форумы сагаланды. Манна анестезиология, онна акушерство, интенсивный терапия тыгар тириан турар кыхалгалары перинатальный кең сайдыытын аныгы түхүмөгөн этенне саңа технологиялары жүлөһөллөр. Бийи билерби курдук, медицина бир тугунан турбат. Султан Сылай сайдан нигер саңа научный открытиялар такаллар ол курдук бу саңаттан саңа форумга ханга арылбыт методтар саңа туттулар эмтер олор барта докладтан бу практическая брастырга тиер. Бүгүн дойдурдунан кинолог күнү белетиндер. Россияга кинологическая глуспа сүрбөгү сүйөсагланытыгар Санкт-Петербурга бар болбута. Келин бу опыт Москвага онна атын региондарга тарган бута. Оттон сахасыригер тустас улуспаан бастаан 2-1 сылаакка олунүгөрө бар болбута. Билген манна анал усулубияга сүйүнөн ыты СЖЛ министерствөтүн үлөтүгөр белемнилер. Биги СКС бүтүгөр 4 көрүн бар. Общий розыскной, сүппит жану угону улахан преступленияларынан үлөлөйбүт. Экинчиден туран взрывчатый веществолор, муну наркотиктер. Муну булрыңаттан саңа специальный сарылыбыта бийека. Туук жан кихел үгүн көрдүрүт специальныйс. Бийеттер бытын үйрөтүйтө Башкирияга, Уфа курортка. Юренавит, Республика Башкортостан, Владивостокка, Ростов-на-Дону. Пенсияга таксырсаастаах жана үйрөктөхөнгө федеральный кааныттын көмөп көрүлөнсө. Бутугунан үлө министри Максим Топилин хитинерде. Кинетеринен үлө рыногар саахынан араастагы таксыбатын тугугар правительство эби мэрилери белемнияга. Эти агам саастаах үлөхөтөр көмүскөллөөх балаларыгар тугуланыга. Роструд Бухайскага үлөнү күйхүрдүга. Тесирин үлетигер буха катахаджар механизатордар көрөхтөрө усалдын улуугар мындабы бөхөлөгөр амбастыкытын тылына. Мууху маха кытара тустар техникалар илинкелин түсүхөн үлөхөт кеһи сатабылын кыйга жулуурун көтөрдүлөр. Механизатордар көрөхтөрүн кенилер чаттара оголору көгүлөнүттүлөр. Опыттах механизатордар улахан яхыннақ мочу техникалары өрі көтүтен үліға сатабылларын кықтырын тұргутар тыңа ғыннақ күріқтегілері көрөчі болғам тұтын қарабастықыттан тұтты. Кунақ трактор беребінені өрі көтіған біреме ғайынна ғына ылбытча түхімақ болбата. Сыя аламышым, әрі кірдік. Маскында? Барыта төт түхүмө кыуан кыттаачы күрәс болжастам. Олар истеригер бехентен такса сылын трактор уруулугар олорор сәттөн 2 саастаах маягас бөхөлөгөн олоктоого Михаил Капырин манныг тирээхини өйөн бир бастыкынан кыттарга санаммыт. Бе трактористер багуунатын мастан аттаат мурдуган комуян барыта бехүлө. Сылай бутуйту ана келен яктыру.
Улускаан магнаитыллар күрәктеһи мындабы бөһүлегәр олорон үлелән аспыт бастакы механизатор Верховный совет депутата Роман Дьяконов төрәбүтә сүз уансылыгар ананан улус нәһилек жалтатын Роман Дьяконов аймактарын сыжанларын көгөлеһенен ыдылынна. Бәвит кинер кине атын онда кинене кадәр тәңгәлләбит механизатордар урут сәдике мер бигөлләбит жонрын үйететер ататыр сылтан тобоңлаҗыбыт. Bu künnesse bir beliye tügeninen böhüle kohunu lehet canugar bastığı mekanizatörler garanamıt, ulu kayın uhan sıvıttır skverdere gər Erman Diyakana fata ingerilli bita bolla. Elbek mekanizatörleri belenle kursu göreten bu teknikçeske paragriyas u saldan uluhugar oryonga saydetler ulaqan kılatın kilmesi bir. Ona da bu onu kine atın yetiten oğlara bu naha şetere hengi pıttarı gər. Min ayas iz sürak bitten mahtanabın, yüerebin, kaykıbın. Екатерина Захарова, Владимир Капырин, Саха телевидение, Усалдан. Билік орытығар ис ус мастерская өлетін сағалаты. Сықонның састырын сетелік оғылары чөлігер түхер әрткен чәрі кенігінен тәрілі біт бірайық, әлбі қоғылақ елерген анна. Төт оғылақ күнлей ұнарыва бір бастықынан іспей хәккас ұруйтаран бірайық қыттығылағынан болла. Күнлей Григорьевналығын барыта 5 ие бүгін мастерская арылдыдығар келен иске бастықы қардығдың оңырды. Онтон олбақ тегейдігер мастер қылағы Иису сәйгелеғ Сардана Сыравацкая көрдірді. Олла істенірге, үйірінірге бағылақ бұн алу маңды кәлемін үйірін әрімін қаятым. Бен Үләләппен ұнығыл. Дуамет темер біле, дәрі хатан істемес қырғыттарға ендейі күрдік сөбелейбен. Манына кәләді өрендер қытын әп, бәғатігерді ұнығыл өл әлбаға ұлақтыр кәме әйім дұқ күрдік нады. Мұны болағына ғаңа бұрылды өне лақтыр біт, кәл біт ете, бақа бұры болы лек біт, но бұдышын болағына бұрылықтақ Кенчәрі сұқонай састырын сетелік оғылару чөлігер түхерер кейінігінен аспыт сылтан әрел бірайық сетихіләқті күлелдейір. Сүрін сору кенчәріге ұчоққа тұрар оғылар түріп бүттерін қытта үйлі, әлбәқ оғылық, жиағы оғылар елері жарықтақ оңыру болар. Бірайық бұт сүрін сұйла соруға ден, ал жарыға оғы жиағы оғылар елер бітін беге үйертәмет кәндеке хасаны бірайық. Хорияннар, бизнес планын ұстанынар, сасаны контрактын көтінен тұханандар, желері қыры доход келдерінделерлер демет бейіндік сұрлақ сұрқты ады барайығы талары бұд. Проект бүтлетте үлі акелерлер бейге, бұл сөлевой фонд будущы поколение граныр сұрлғас септемен нәрмет барайығы сөріп бұд, онында сөлевой фондтан бейге гран сүйеммет 200 миллион тәжелақ оборудование алды бұд. Мастерская неделяға иккете үлелияға манны истенерге әрі болбаққа әлбәқ оғылақ иелер асастырға әме верен яқтыра. Хонтан тәрия әтчелер бұрай егі сылы бұға ұйтан үтіе түмікке әренәлілер. Александр Хабычарабай, Никенти Колесов, Саха телевидениеде. Бүгін республикаға национальный брағыны күхіғақ күні. Бүгін Саха жон аймақтарын көрсөлдері, ғылжыттылдыра, елғаға тақсалдыра. Қаяндағына асамтыннағынам сайылдыра, күріқтәлдіра, растыңы серін туымына қалдыра. Бүгін біз ин сүрбе бір күні брағыныңын сібәстен сынялан күні болыр. Бүгінгі білей күнінен жүкуіскай құрытылықты оқтырын, онына ұйылжыттарын регион бағылығыны бәхінігін тұлрачу Айсай Николаева ғаддадыр. Сақын ұрғыты түмсүйлі болығына тұрурлығыт сұрықтары сетігер, онына республика чечерей сайдарын тұғығар бары күйіғын ұрыр. Бүк әмінер ұсталары ғар ұғық республика олық сүйбі тарасын ұрғыты бергі түмер, бүтін Россия кен тұттар самай бөдің национальный брахнега болыден Айсай Николаев бәлетір. Отын туймады ұғығын кемігер 630 сетті полицейскай бәрәдегі көріуға бұтығынан қора жағылтытығыр бол бұтмұнияққа жүкуіскай полицейтінің чәлінің ғылбиятшы Николай Тастыгин хетінерді. Ұғық кемігер полиция сатрудниктара Росгвардия байыстыра сұққан әргетчілі лехтіра нұтағынан Роспотребнадзор ветеринария управленията. Қора тоқырықта жағылтатын үләхеттіра бұрудуқтаны қарайыға санитарны кенеге барын соғын контроллықтыра. Ұғық түлгетігер масынан керіркен үлләмі тұнын предпринимателерге тағағы табары керлерерге анал болды. Оттан алдын ройынын ұлықты оқтыры әбәнке саңа жылын бүтін күн тақсыытын көрсөйтіттен сағалатылар. Сиертом сәвекке денсірге ұтылынна. Келеріне делі аманна олыңқа ғыға болуға. Оттан бүтін мұстыбыт жон растаны, от оны сиретчетін ағаты айыларға сүгірую сиерін томын астылар. Ол кене үш жасқа күні көрсен баға саналарын әттілер.
Bu hasarda Jokuskayga surda sportsmenler ortolorugar köngül tostuğa andaydı чемпионатын кыттылахтар көтөн келилер. Владимир Коракка болан аспут күрөктө хиге сахабы гостере бетсети хилахты кыттынылар. Азия голоро ойну чемпионат аттан Андрей Винокуров кыгыл көмөсмөт алилже келди. Кине 6-15 киле яхынга Индия, уна Турция кадет состав олатырын сабыртылата. Оттон усалдан уна чурапчыл устарыттан төрөттөх сурда олимпийский ойну чемпиона Василий Стрекаловский сеттун киле атуунда. Иранецка багыттаран баран Индия, уна Казахстан багыстарын расты кыйын барунса металге тегисте. Бүгүн олаттары аэропортка уруйдан айхаллан көрүстүлөр. Бу андай дүгө кеш туштаганым башты вон хаттаран турабын олихем бу андай дүгө бу киштен кыттан метал бу путтан үйөрөн хеджабын бу хем бир үлөм төмүгө маннык сетихилахтык хем бир бу металли ханалыбын. Быйыл сайын КБАИЛ Ухугар Уэрэх управлениетинен 19 раз кайсыкалах лагырлалир. Бесыйын бехес күнүттен сагаламыт маңнайгы сезон түмүктенер чукахата. КБАИЛ орто сколатын сары лагыры нехинен тусту, онна волейбол этерятигер 2 сылын олаттар сөбілен жарктаналар. Быйыл волейбол этерятигер алын кластартан 19 рүйтаран сылджар. Неделяга 6 күн 2 час устата оғылар спортивны салаға келен волейбол ойнутын техникатын үйретелдер, эти ханы сайынырар жарктары оңыролыр. Энтузиаст тренер Павел Абутов индики сылдарга кебеге спортивный сала суугар үнөр кенчарит жаты тарджанан тылы тыл ардага ардак тебекке жарктан кыргыттар олаттар хмандаларын элбак кыйыга сердебите. Билген ого спортивный осколатын ийнен эдер волейболисттары жарктырга бары услубие бар. Декабрьга бу экинчи у нас где республика чемпионаты болот кыргыларга 2-3 алты хетте агы сылдарды кыргыларга. Онны биле эрдеттен билимнемит. Билимнер тууттан болору директивин. Тоо жета бу волейбол сидә гәрәхәндә. Кая бир ике егер ки огыр кен белем нәбә. Мәнә сылы ту сыл хасмет кылмады. Тагарыш бегине еще бәдә директор. Волейболга балыры не мәсәл җибәтәм. Анта волейбол лагарга ки бегем ялыш үчәй. Тусту этрәтер алын кластартан сәтте ол сүрүйтаран этин ханын эрчер. Волейбол этрәтер курдук тусту эйгетер саңа келбит оғылар әме балылар. Саңа сағылаатчылар тусту арас албастырын үйретен, ондан 2 сылын жарыктанар олаттар инеке ылбыт үйрияқтарын чыңетен, аны күхін сексия келелдергер үрдік білімнәқ болалар. Никиттен жарыктаны бұд, хорогор кростатчы бұд, эти боллағына диағат жарыктанатчы бұд. Спортивный этрәттер оғылары оскола ұстыл бойығар күнге бирде ити ағылғынан қатшылалар. Маңнайгы сезон кәніттен волейбол этрәтін үләті тоқтабад. Ол көрбік тренер олаттары сайын ұстата жырқтықтақ. Ус сайын сүйрен көтен дереті қорда әрчілебіт олаттар, әт қан әттінен сайдан әрчімірен түргенік ұлаталар. Туяр Кокрева, Василий Федоров, Сағателевидінеті, КБАИ. Күніскі соның мұтетінде кәтенге болын көрсе қадері.